ฮัลโหลสบายดีทุกคนเลยสบายดีข้าพเจ้าตา APACTS เลยน้องแอร์พอนชัยมงคลแม่นแล้วทุกคนตอนนี้เฮามาเช็คกันเลยเนาะเพราะว่าบ่ได้มาไลฟ์สดกันจนมึงตั้งใจกันเนาะว่าเฮาจะมารีแคปกับทุกคนก่อนที่จะไปฮอต Miss Universe นะในปีต่อๆไปก็เลยว่าฉันว่าเชื่อว่าคนหมู่ๆหลายคนทุกคนน่าจะยังบ่ทันได้เบิ่งอัน Miss Universe ในแต่ละปีว่ามีอีหยังที่แบบแอนอยากมานิดนึงว่ามีอีหยังที่แบบว่าพิเศษแน่แล้วก็เฮาไปเบิ่งดีกว่าว่าแต่ละปีเป็นจังไดมาศึกษามาเรียนรู้พร้อมกันได้บ่ได้เรื่องงานนี้ก็ต้องไว้ใจตาอยู่แล้วมาแล้วเฮาก็ต้องไว้ใจกันเฮาจะมาเบิ่งนํกันมื้อนี้จะมา ReAction นํกันทุกคนไผที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเฮาเพราะว่ามื้อนี้พวกเฮาตั้งใจมาเพื่อมาหาทุกคนแล้วก็ตั้งใจมาไลฟ์สดเนาะสบายดีจ้ะพี่ตาสบายดีหมดทุกคนสบายดีไว้แน่10เปิดแล้วอีก10เปิดแล้วไว้แน่อีหยังแปลว่าหยังบ่เข้าใจแชร์แล้วเด้อแชร์ไปคนละ1แชร์ให้แน่เมสซี่หมดแล้วเมสซี่ใช่นี่ต้องเติมได้ต้องเติมนะจ๊ะโอเคทุกคนตอนนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่เบิ่งอยู่บอนใดก็ตามจะเบิ่งทาง YouTube หรือสิเบิ่งอยู่ทางเพจของไอ้ตาก็สามารถติดตามกันได้แต่ขอบใจทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดจนตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันมื้อนี้เฮาจะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องของ Miss Universe ปี 1997 ซึ่งเป็นปีทำอิฐของอเมริกาบ่แม่นปีทำอิฐของอเมริกาปีทำอิฐของโดนัลด์ทรัมป์เป็นเขาเอิ้นว่าอีหยังก็มาเป็น take over เอาฮู้ตัวมา take over เอาในรอบหลังก่อนหน้านี้ทุกคนฮู้อยู่ต่อว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีของอเมริกาเคยเป็นpresident ของ Miss Universe มาก่อนที่จะมาเป็น Paula Sugar ก็มาเป็น Paula Sugar แม่นปี 1997 แม่นทางโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นเจ้าของมาซื้อสิซะเอาภาษาบ้านๆแม่นมาซื้อไผที่เข้ามาแล้วอยากเบิ่งกับพวกเขาก็มาร่วมกันเบิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฮอดกันหลายๆเดี๋ยวให้มีกำลังใจเฮ็ดแน่เดี๋ยวสิฟ้าวนี่มีเชื่อว่าทุกคนเบิ่งแล้วจะมีความรู้อย่าลืมเก็บบิ๊กเก็บปืนมาจดไว้กันดีเพราะไอ้ต้านี่อีหลีกูรู้แบบข้อมูลแน่นอีหลีความรู้มันเป็นสิ่งที่เฮาควรรู้หรือบ่ก็บ่แน่ใจแต่เฮาก็จะมาเบิ่งนำกันตั้งแต่ต้นว่านางงามแบบใดนางงามแนวใดที่ว่าคนเขาฮอบแล้วเฮาก็มารู้นำกันตื่มพอก่อนหน้าที่พวกเขาจะไปคอมเมนต์นางงามกันต่างๆนานาในแต่ละปีเฮาก็ต้องรู้ก่อนพื้นฐานว่า Miss Universe เขาเฮ็ดได้หยังเขามาหยังเขาเอาแนวใดเฮาก็อยากให้ทุกคนมารู้กันดังนั้นมื้อนี้มาพร้อมกับสปอนเซอร์ของพวกเฮาเนาะเพชรพระไทยจิวเวลรี่มื้อนี้มาแบบเต็มอิ่มเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาซ่าแต่ก็มาเด้อมื้อนี้เนาะมาซ่าหน่อยนึงเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนบอกให้ทุกคนแชร์เฮายังบ่ได้แชร์โอเคทุกคนแชร์ให้ตาหน่อยเด้อยังบ่ฮอด100 Samsung นี่เป็นจังได๋อินเทอร์เน็ตบ่ดีว่ะทุกคนอินเทอร์เน็ตได้อยู่บ่กด1ให้แน่สวัสดีจ้าทุกคนขอกด1ให้กำลังใจพวกเฮาก่อนที่จะไปเบิ่ง Miss Universe 1997ประเทศใดชนะเดี๋ยวอย่าเฮ็ดคือฮู้เฮาจะบ่ฮู้เฮาจะลืมอันนั้นเก่าไปทั้งหมดแล้วเฮาจะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันพร้อมกับ reaction ที่เฮามีนะโอเคพร้อมบ่ปี97ได้เบิ่งบ่ชื่อว่าบ่ได้เบิ่งเลยที่เข้าไปเพื่อได้เบิ่งหรือบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเลยยังบ่ชื่อสำหรับปี97นี่เฮาเกิดแล้วเนาะแต่เฮายังบ่ทันได้เบิ่งใกล้เกิดปีใดก่อน94ก็โอ้ย2ปียับเข้าไปใกล้อีกนิดนึงนะตอนนี้เฮาสิมาเบิ่งในปี 1997 กันจีจีบางคนมาเห็นคอมเมนต์บอกจีจีมากันจักเล็กจักน้อยคือสิบอกว่าพวกเฮาจะนำพาทุกคนไปพบกับ Miss Universe 1997 โทษ1997 กันว่าไผจะเป็นผู้ชนะและเป็นคนชนะต้องเป็นไผแล้วไผเข้ารอบแน่ไผตุ๊บไผพ้นเข้าไผบ่พ้นเข้าแล้วเบิ่งหน้างานแต่ว่าเฮาก็สิมา reaction กันแบบเต็มที่อย่าเฝ้าวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ทุกคนเบิ่งนำกันแล้วก็คอมเมนต์ไปเรื่อยๆเพราะจะสามารถอ่านคอมเมนต์ทุกคนได้ไปเรื่อยๆนะคอมเมนต์มาให้กำลังใจเนาะมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเฮาอยู่ไสบัดนี้เฮาก็ก่อนเอ้าแนวใดวะเดี๋ยวเฮาหายเฮาไปใส่เฮาหายไปเดี๋ยวทุกคนเฮาถึกบังเฮาถึกเสื่อมไว้ในนั้นแล้วเฮาต้องเจาะอันนี้บ่ได้เจาะแป๊บนึงเด้อทุกคนแป๊บเดียวท่าแน่ให้กำลังใจอ้ายหน่อยเด้ออ้ายมาใหม่อ้ายมือใหม่ห่างหายเป็นจุดเติมเนาะในการที่แบบว่าไลฟ์สดมาไลฟ์สดแบบนี้เฮาก็ต้องมาแบบนี้แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนนะขออนุญาตนะจักหน่อยนึงนะขออนุญาตจักหน่อยนึงนะ
อย่าเฝ้าเครียดอย่าเฝ้าข่มอย่าเฝ้าอันอีหยังกับเฮาเพราะพวกเฮาพยายามแล้วพ่อกับเนี่ยปิดก่อนเนาะเนาะบ่เฝ้ามาเนาะเนาะทุกคนตอนนี้ไผได้เบิ่งแน่ว่านางงามปี1997เป็นจังได๋แต่อย่าสปอยนะบอกก่อนว่าห้ามสปอยเด็ดขาดเพราะว่าพวกเขาบ่อยากฮู้ย้อนหยังจึงบ่อยากฮู้ย้อนว่าเฮาสิมาเบิ่งนำกันมื้อนี้เฮ็ดคือเฮาบ่ฮู้หยังอัลไซเมอร์กันจักหน่อยนึงก่อนนะเฮาต้องอัลไซเมอร์ว่ามันหลายๆคนอาจจะยังบ่ทันได้เบิ่งก็คิดว่าเลยเพราะมันก็บ่ง่ายเลยที่จะได้เบิ่งคืนแต่บางคนก็เบิ่งคืนแล้วแหละบางคนก็ฮู้แล้วว่านางงามผู้นี้เด้อได้หยังนะบางคนก็ฮู้แล้วแต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้เว้าเนาะเอาดีๆเฮาก็บ่อยากให้เว้ามันลุ้นนำกันเอาดีกว่าแม่นเฮามาลุ้นนำกันย้อนเหตุผลที่ว่าเฮามาลุ้นนำกันย้อนว่าเฮาอยากให้ทุกคนได้มาแชร์นะเขาเอิ้นว่ามาแชร์ไอเดียเนาะเฮามาแชร์ไอเดียกันแล้วก็มาเบิ่งว่าถ้านางงามเฮาคนต่อไปที่ควรเอาไปเพื่อจะมีโอกาสเข้ารอบจะต้องเป็นคนแนวใดความหมายนะโอเคเอาเดี๋ยวตอนนี้พร้อมกันหรือยังเดี๋ยวไอ้ต้ากำลังเอาระบบเข้าอยู่ใจเย็นๆเด้อทุกคนใจเย็นๆนะรอกันอยู่รออยู่ติยังมีคนรอบ่ยังเบิ่งอยู่100เท่าไหร่ละโอเค111คนที่เข้ามาแฮปปี้ที่สุดที่ทุกคนเข้ามานะโอเคตอนนี้ก็โอเคพร้อมกันแล้วพร้อมกันแล้วพร้อมกันแล้วระบบเข้ามาแล้วตอนนี้ระบบเข้ามาแล้วที่ดูตัวเองห้องบัดเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคแป๊บนึงโอเคพอบัดนี้ทุกคนจะเข้าไปใส่ยังอยู่นำกันบ่ขอเบิ่งคอมเมนต์กันนะขอเบิ่งคอมเมนต์กันนะมาบัดนี้เราจะไปเบิ่งกันเลยดีกว่าว่า Miss Universe ประจำปี1997จะเป็นเอาใดแล้วก็โชว์อลังน้อยหลายซำใดมาเบิ่งพร้อมกันทุกคนแชร์ไปแน่ให้กันเสียงแจ้งดีเนาะทุกคนมาแล้วจ้ะมาแล้ว It's the 1997 Miss Universe pageant มาแล้วแต่ก่อนจะมีการโชว์เปิดสังเกตจะมีการโชว์เปิดอันนี้มันคือปีทวิตของยูนิฟอร์มในการจัดงานเด้ออันนี้จัดที่ไมอามี่ที่วันที่งานกด3ที่ไมอามี่ฟลอริดาจะมีการนุ่งชุดประจำชาติที่โชว์อลังบ่ดอยคือว่าแบบชุดใหม่ป้ามันเกือบชุดปลายปีแล้วเพลงเปิดโชว์ค่อนข้างเฟเวอร์หุ่นโชว์บอกก่อนโชว์คือโชว์จริงจังที่นั้นเนี่ยขึ้นแต่ก่อนเนาะแต่ละประเทศก็จะต้องเอาประจำชาติมาโชว์ตัวเองทุกคนเป็นยังไงโชว์เปิดเป็นยังไงเราดูคอมเมนต์มาดูทีอันนี้ตัวเอ็กซ์บนนี้ยังมีกระโดดแบบมีมาก็เป็นสีที่ใดตั้งแต่ตัวเอ็กซ์ของไทยจะชัดเจนมีความลอยของเอฟเฟกต์ Special musical guest Enrique Iglesias ได้ and the reigning Miss Universe เรื่องฟิ Alicia วต้องใช่เลย Machado อันนี้มันจากเวเนซุเอลาเรื่องซีลามาเป็น Miss Universe จากเวเนซุเอลา We begin our parade of nations with the senoritas from South America เสียงแจ้งดีบอกทุกคนกินมั้งเสียงแจ้งบอกอุรุกวัยมาจากเซาท์อีสต์ที่อเมริกางามเลย My name is Rosana Jimenez and I come from the Guarani land, Paraguay. Buenas noches, my name is Nazarena Almada and represent the Campeón Tango Argentina. คือผู้เห็นคอมเมนต์ทุกคนตั้งใจเบิ่งว่าคอมเมนต์ My name is Claudia López and I'm very proud to represent the land of the Incas. หวังว่าจะสาวตัดมาสาวออกมา Buenas noches, proudly represent โคลอมเบียนี่กัน natural resources
ได้นะ I am Caldemar from Colombia. Ecuador. Muy buenas noches. My name is María José López and I come from the center of the world, Ecuador. Bolivia. Hola amigos del universo. My name is Helena Bauer. I represent the heart of South America, Santa Cruz, Bolivia. Brazil. One moment. My name is Naila Micheli and I'm representing the tropical paradise, Brazil. ตอนนี้เราจะต่ออย่างเพื่อ Muy buenas เสียงไอ้ noches. ต้าบอ My ก name is Claudia Alpin and I come from the beautiful beginning of America, Chile. Venezuela. Bienvenidos. My name is Marela Bencomo Ah. and I come from the top of สบายดีจะเสียงดีบอ Venezuela. เอาแบบเม็กซิโกจนงงผมบอกมา100กว่าคนนั่งเบิ่งด้วยกันมาเลย Netherlands. เห็นบอโชว์ Mauritius. มอริเชียสก็เข้ามาตลอด Bonsoir บ่ and เคย good พลาด evening. My name is Cindy Cesar. I come from the Paradise Island, sea and star of the Indian Ocean, เป็น beautiful เพื่อนน้องอิน Mauritius. เดีย U.S. Virgin Islands. Welcome from the future home of the ซึ่ง Americas. ประจำชาติกรบ่ให้พลาดเลย Virgin เขาอิน Islands. เดียกรกันมันอวังการอยู่ตั้งแต่สองสมัยที่ Northern เดี๋ยว Marianas. นี้อาจจะย้อนไป Today, ทำ from America's new frontier, I am Melanie Civitang, proudly representing the warmth of paradise of the Northern Marianas. โอ้โห Republic. Buenas noches, my name is Catarina Mejia. and ต้อง I บอกก่อน come เด้อ from ปี the นี้ land of 1917การศิล Merengue. ปกรรมเป็นโบราณแล้วนางงามก็จะมีความงามเป็นธรรมชาติวิธีนี้เคยเป็นจะมาเนี่ยแหละมันจะมีความ My เรี name ยว is Karen M. Peterson, and I come from ทุก the คนถ้าอยากเบิ่ง land นางงาม of มาเบิ่งน้ำกันเนี่ยวันนี้เดี๋ยวไอ้ต้าพาเบิ่งคอมเมนต์กันน้ำกัน Trinidad and Tobago. สุดมันไม่เห็นเลย from the island that creates a carnival and Trinidad gave and it to the Tobago world. ประเทศนี้ I ก็เป็น am ประเทศ also ที่ค่อน good ข้าง from Trinidad and สายไทย Tobago. แข่งกัน Buenas noches, mi pueblo bolivariano. Hi, my name is Shani Lantier, and I come from the beautiful island โบ of ลิเนีย Bonaire. โบราเนียโบ Puerto เลย Rico. Puerto Rico. I am Ana Rosa Brito, and I come from the shining star of the Caribbean, San Juan, เสียง Puerto แจ้งดีกว่าทุกคน Rico. Curacao. Buenos damas y caballeros. My name is Fernanda, Curacao. and I come from the sunny island of Curacao. กับบทีเพราะว่าอยู่ในประเทศอเมริกาอันนี้อยู่ในประเทศอเมริกา From เด้อ the pearl of the Caribbean, Turks and Turks Caicos. and I am Caicos บ่เคยเห็นแล้วบ่ได้มาอีกแล้ว Bermuda. ทุกคนเบิ่งอยู่แชร์วนไปให้แน่นะมาเบิ่งงานกันมื้อนี้ representing Bermuda. British Virgin Islands. British Virgin Hailing from the Islands enchanted land of the turtles of the British Virgin Islands, I am Melinda Penn. Bahamas. Bahamas คอมเมนต์ไปใส่ทุกคนครับเบิ่งงามถือว่าคอมเมนต์มาดูเบิ่งกันดูว่าแต่ละประเทศเป็นจังได๋คอมเมนต์ให้ฮู้ Hello, I am Nadine Thomas. Jamaica, And I bring you greetings Jamaica. from the only reggae paradise in the world, Jamaica. จะไม่ใครไม่ใส่ Hello to the candidates from Europe and the British ต้อง Isles. เบิ่งเนาะเบิ่งเอาคาบูจิ Croatia. 8-7กัน Dobar svima, I'm Christina Cherini and I'm coming to you from the greatest treasure of Middle Croatia. Europe, Croatia. Switzerland. Grazie, buonasera e bonsoir. I am Melanie Winiger, proudly representing the paradise of nature and mountains, คนนกหลายเพราะ Switzerland. แต่ก่อนในเรื่องของแบบ Hello, Can my show, name is can Laura do. Tunis and I come from the birthplace of the navigators, โปรตุเกส Portugal. โปรตุเกสเป็นธรรมดาซีเดน Good มา evening, เรื่อยๆ ladies เป็น and การ gentlemen. สุด My กัน name is เรื่อย Victoria Lagerström and I represent the land of the midnight sun, Oh. Sweden. Slovak Republic. Приемный добрый вечер. My name is Lucia Povraznikova and I Они represent Slovak the country Republic of Forest Hamada. and Clean River, ๆใครที่เบิ่งอยู่คอมเมน Slovakia. ต์มาให้กำลังใจกันเด้อ80 Добрый คนใน вечер. ยู My เครน name is Natalia Natsache and representing the Ukraine. Great of Europe, Ukraine. ยูเครน Ireland. Steve Blair, my name is Captain Fiona Whale, Malani my and I'm proud to Ireland. represent the mystical land of Shamrock and Leprechauns, Ireland. ต่างประเทศจะเป็นแบบนี้ Good เรียก evening. ต่างประเท My ศกัน name is เนาะ Solveig Lilia and I'm very proud to represent เชียร์ประเทศใดบ้างมะ Viking เบิ่งแล้วสิคือมัน Iceland. ไทย Bonsoir, my name is Patricia Specker. I am from the fashion capital of the world, France. ฝรั่ง Estonia. My name is Christina Heinmetz and I represent the country of pure nature. ปี Estonia. 1997จ้ะ Germany. Good evening, ladies and gentlemen. Germany My name is อย่า Agatha เฝ้า Bonner ทีหลัง and ไป I'm เบิ่ง very ก่อนว่า proud ไผ่ to มุงเด้ออย่าไป represent เขียนล the งทู heart โก้ of แล้วบอกว่า Europe, ไผ่มุงถึง Germany. บอกลูกคือบ่อยฮู้นะ My name บอก is ก่อน Agnieszka ให้มาลุ้นน้ำกันเด้ออย่าทีหลัง representing Schopenhauer, Poland. Hungary. Joaś Kiewano
I am Enrique Iglesias from the country of romantic castles, Hungary. บางประเทศก็มาหลายบางประเทศก็บ่มา My name is Karen ยอมรับเลยว่าบางประเทศก็จะเชียร์ลาวบ่มีจะหนูปีนี้ลาวยังบ่มาจ้ะ แล้วค่ะmy name is ลาวซื่อๆปะเมจะเย็น Romania. ๆโรมาเนีย My name is Diana Oltăneanu. I represent the country of hospitality, Romania. เขายังไม่ได้กินครับ Russia. เชียร์ไทยปิ้นโอเคได้ ไอ้ต้าไทยแบบสาวงามมีชื่อมีขอแบบมีแปดสิบของเรา Czech Republic. Pěkný dobrý večer. My name is Petra Minářová. I come from very nice country and have you. เขาจะจัดการที่ Czech Republic. Belgium. Bonsoir, my name is Florence Dormans, representing the capital of Europe, เบลเยีย Belgium. ม Let's meet the ladies from Asia and the lions down under. นี่ไปแล้ว Thailand. ไทยแลนด์ สวัสดีค่ะสวนสุดาโรจน์ประเสริฐ อ๋อดาราดิพูดแล้วเป็นดาราชองที่ไรก็เสียแล้วนอนที่นี่นะครับแม่ตลอด I come to the land of natural wonders, the host country of the Olympics 3000, Down Under, Australia. Hong Kong. Hello, 大家好 I come from the financial แต่ capital ก่อน of แย่กัน Asia, เพราะว่าก่อนจะรวม in 1997. I am Lee ลง Sen มาประกวด from ที่ฮ่อง Hong กง Kong. New ไต้ Zealand. หวันต่างหาก Kia ora. My name is Marina McCashney and I'm from the land of the long white แต่ที่เราจอด clouds, สิบล้านปีส Aotearoa, วย New หน้าของ Zealand. เนาะ Taiwan, Republic of China. ยองคิวกล้องเนาะ Good evening, 各位嘉宾晚安 My name is 邱凯蒂 I come from Fort Paradise, Taiwan, Republic of China. ว้าว Singapore. ไต้หวัน Good evening. My name is Trisha Tan, representing the cosmopolitan garden city of Singapore. สิงคโปร์ 안녕하세요. My name is Korea Indy. นี่ผม I'm ไปพา from มา the ที่ปี country จะ of beauty and peace. เขาเรียกเป็นสายสะพาย Korea. ที่กระเทินเขาเคยแข่งเลยเข้ารอบเป็นระเบียบปี 2007 Salam bahagia and greetings. My name is เขา Tracy มา Loh. ฝ่ายเล I ย represent ส the อง beautiful แล้วพวก city เขา of เขา light, เลย Kuala Lumpur, Malaysia. เขาเรียก India. อินเดีย Namaste. อิน My เดีย name นี่ก็ is ใส่แข่ง Sofisa นอกจาก Joseph เอ and เชีย I ส come มัย from นั้น the มัน land of อินเดีย mystery, ได้ทุ many กคนคือ wonders, เป็นนางงาม India. สายแข่งคือเอเชียมันต้องรุ่นไผ่รุ่นจากฟิลิปปินส์กับอินเดีย Hi, นั้น I'm Abigail Williamson Arena. เชียร์ไผ่ก่อนฟิลิปปินส์มาแล้วงงๆฟิลิปปินส์ Greet the delegates from the Mediterranean, the Middle East, and Africa. มื้อนี้เขามาเยอะแข่งคนก็เลยเบิ่งน้อยเข้าใจได้แล้วก็เป็นอย่างเขาจะไล่สดต่อไป Buonasera, my name is Danny Mendes. I came from ทุกคน Italia. จะเข้ามาเบิ่ง Spain. Buenas noches, my name is Inessa. I come from the Basque Country and I'm representing the land of Flamenco, นะ España. เมนิซ่า Leila Taiba, I am Claire Greg, representing the How wonderful about that? sunny Wow. islands of นางงามมาจาก Malta. ละผมเทพ Cyprus. Kalispera, my name is Corina Nicolau and I come from the island of Goddess Venus. แต่ที่จะที่แนะนำตัวค่อนข้างยาวนั้นว่าวันนี้มันนั้นว่าประกวด Miss Universe กับ Miss Universe ปี The 1997 rainbow ทำมาเบิ่ง nation น้ำกัน of South Africa. ลุ้นเพื่อพวกหมอนทีมมาอียิปต์บ่ค่อยมาแล้วลาวออกแล้วว่ะลาวบ่ได้ออกจ้ะเพราะว่าลาวยังบ่ได้ไป And everyone is kind-hearted. Cairo region. Turkey. ไอ้ที่บอกว่าแต่ก่อนของไอ้เนี่ยมันยาวย้อนเนี่ยไอ้จะถามอย่างถามนะทุกคนไอ้ตอบอันนั้นแต่ก่อนยาวย้อนว่าเขาเนี่ยเป็นคนชมที่บ้านซื้อมันบ่ค่อยชมกัน Namibia. มันบ่ได้คุยแบบนี้เบิ่งโทรศัพท์แล้วเห็นกันนะนี่เดี๋ยวแต่ก่อนมันจะต้องแบบเบิ่งแล้วมู้แล้วจะเห็นเลยนั่นคือบ่เว้าตอนนี้ก็บ่มีโอกาสได้เว้าเลยมันบ่ได้มีได้ออกมาแบบโอ้ออกภาพอยู่นี่ออกภาพอยู่นั่นออกสื่อทีวีบ่พูดแต่มือประกวดมือเดียวเลยนางงามไปฮิตทีวีได้ไปประกวด My name is พูดแต่มือ Doreen เดียว representing ถ้าทีวี the ประเท jewel ศนั้น of แพงแน Antarctica. วออกทำบ่ได้เอาออกบ่ได้เอาออกเลย Marhaba, my name is Dalila Shamai and I come from the land of the โซ cedars, บ่ Lebanon. ว่าวันนี้กับโซเชียลแอบมันว่าเหมือนมีถึงมีทีวีจะมาให้เป็นโบราณแล้วก็การสื่อสารของของนุ่มประเทศหาประเทศที่ประเทศบ่แฮงนู่นนี่นั่นนี่นู่นสำคัญสำหรับการประกวด Buenas noches, ดังนั้น I'm ก็ from เลย Trinidad ถือโอกาส and ที่ I เบ้า come ถึง from ยาว the เล only ย country without an คืออย่าง army, เห็นอย่าง Costa มาตั้งแต่ Rica. คือเดี๋ยวนี้นี่นะคุณมีกลัวบ่ต้องบอกให้เด็ก My ว่า name is Sharon Dominguez. นานๆให้อย่างนี้เสร็จไม่พอได้ก็ได้ตื่นกันอย่างงูก่อนนอนกันอย่างงูนอนเดึกพูดว่านางงามนอนดึกนอนจะโมง My name is Rosina
Garcia, and I represent the heart of Central America, Honduras. ฮอนดูรัสกับไทย Buenas noches. Guatemala. My name is Carol Aquino, and I come from the new country piece, the บางประเทศ multilingual กับผมมา Guatemala. บางประเทศกับผมออนคือสิออนใจเพราะว่าแบบมาเลยให้จะกระตุกตลอด El Salvador. เอลซัลวาดอร์นี่มาเลยอยู่ประเทศนี้มาไต้หวันฮ่องกงประมาณแล้วถึงมาแล้ว Canada. แคนาดา Good evening and bonsoir. My name is Carmen Kempt, and I'm honored to represent the land of the true north, strong and free, Canada. Mexico. Hi, my name is Rebecca Temestos, and I represent the land of the mariachis, Mexico. มักซิโก USA. Aloha from a land where freedom reigns. I am Brooke Antoinette USA Mahilani with you ปีนี้มันมาจากฮาวาย USA มันอยู่เขตฮาวายใกล้ๆกับเนี่ยฟลอริดาเลยสองครั้งแต่ USA จะเป็นปีที่แอร์เอเชียมากที่สุดเพราะว่ายุ่งแถวเป็นคนทำคนแต่ง And Marlon April's Trump will return in a moment to reveal ฝ่ายผมเกิด the เกิดชื่อบางคนผมเกิดนี่แหละอาจารย์พามาเบิ่ง tonight's competition for เป็น the ความโลโก้เป็นความแบบทุกปีนะสังเกต ตัวนี้นั้นในสิ่งที่จำ เบ เป็น สได้เบสได้เบสได้เป็นบอลมันจะมีความโชว์ It's the งามนอกงามนอกเลย 1997 Universe Match. Here are your host co-hosts for บอก the เพราะว่าเมื่อกี้นี่มันถ่ายทำเลย and Marlon เมื่อ April's กี้นี่มันเอาตัววิดีโอมาใส่บ่ได้แมนสดใจแล้วก็ไม่มีเงินสดตอนที่แนะนำตัวเองพิธีกรขาประจำตอนทำผู้นี้เนี่ยจะเป็นบ๊อบมาร์เกอร์ Thank you and good evening and welcome to the 46th annual Miss Universe pageant. ปีที่46 English translation. Hey, you got it. Then maybe they weren't ready for English. And welcome to fabulous Miami Beach. Maybe we should say welcome back to Miami Oh, Beach. that's right. The Miss Universe pageant first came to Miami Beach back in 1960. Yeah, and I was here. And how's this for a beautiful class reunion, huh? Doesn't get better than that. So Marla, I haven't seen you for months. What's new? Gosh, nothing really. Well, there's something different. Oh, I know. I let my hair go a little more natural tonight. ช่วงผมกัน No, that's not it. Could it be this great new dress I'm wearing? It's beautiful, but that's not what I meant. Let's see. งามอยู่เด้อแต่ว่าบ่ I แม่น did ที่ lose คน a ใหม่ little weight. I gotta admit it. Just a little bit of weight. Yeah, that's it. เบิ่งจาก About สคริปต์ 200 pounds the way I hear it. มีชีวิตเดิมมีความต่างกันบ่เด็กเดี๋ยวนั้นทรัมป์นำความเป็นนุ่ม Wait a minute. หากซื้อปีนี้ Is he ไม่ได้ getting จัด up? งาน Is he เพื่อ getting คน up and ทำ coming ใหญ่ toward me? เกียรติ Huh? Hey, George. Should I leave now? No, George. It's not That's too you early. put You know, I it can't. right. I think it's time to move on. Yeah, you're right. I understand how you feel. เดี๋ยว MUL Okay, maybe a cheap little joke now. 2019 MU 40 ปี We have a great show for you tonight. We're in a party mood, and our special musical guest is one of the newest and biggest stars on the Latin music scene. Yes, sir. We've got Enrique Iglesias with us. Wow! ได้เดี๋ยวถึงมือจะต่อไปเขาจะรีแอค And Marla, you'll be keeping our พิธีกรค่อนข้างจะ on เก่ง all เรื่อง the คิว little scores แล้ว and ก็ all ก็ the สีแบบ backside นี่แหละเสน่ห์ของ info มิส and ยู all I got that. it all. I got I hope all so. that's going on behind the scenes. And speaking of our audience, we're giving most of you a นาง chance to งามไม่ได้ไป participate in ใหม่ the show จ้ะอันนี้ tonight คือนาง via งาม special ที่เก่า 900 ซึ่งเรา number. ไม่ได้ประกวดจะเอามาให้เบิ่งกัน Yes, you will want to คือให้ know รู้ว่ามิส what ยูนิ your เวิร์สเป็น opinion ยังไง is. ก่อน That's what ที่ we เขา want จะ to ไป know, right? What their opinion ทาง is การนานา on ห very ลังจากที่แบบ controversial กด issues ใหม่ๆเขาก็มาเบิ่ง that กันก่อน surrounded the pageant for the last few days. So จะให้ทุกคน I'm รู้ not ไว้ talking นะ about ตั้งแต่ที่ anything เป็นการนางงามแล้วครับ It's just a controversial issue. You know, แต่ละเวทีเห็น find อ out ย่าง about it. Okay, well, most of you are going to see phone numbers on your screen later so you can call and you can vote. And you'll see the results of your vote Monday on CBS this morning when they interview the new Miss Okay, Universe. we have hundreds of millions of people around the world waiting for the party, and the party is about to begin. Let's begin in Miami, the party, ladies and gentlemen. โซโล่ Viva la fiesta! Dear Miss George, I'm ready to do it. You have a great time. I'm going to see you later. Ladies and gentlemen, Marla, Naples, Trump. หลายคนอาจจะอยากเอาผู้เบิ่งที่อย่างกันผมมาเบิ่งพอม่วน
แต่คนที่เข้าออกเนาะบ่เป็นหยัง For the past 2 weeks, our delegates have been busy. They're competing in preliminary swimsuit interviews and evening gown events, and now we're ready to reveal the delegates with the top 10 composite scores who will continue in tonight's competition. I'm going to read these names in random order. จากเขาได้ประเทศพ The ยาจะ first มีท็อป10เลยเด็กประกาศเลย semifinalist for the title of รุ่นกัน Miss Universe คนเลยรุ่นกันประเทศเด่น 1997 is Miss Universe 1997 is Miss India Nafisa Joseph. อินเดียบ่เคยพลาดออกแล้วอินเดียบ่เคยพลาดออกเลยที่ภายในเขาท็อป10ทุกคนเขียนแต่ที่จะโชว์คะแนนเลย 8.96 And the second spot goes to Miss Venezuela. เวเนซุเอลาบ่เคยพลาดอเมริกาลาติน Lorena is 33 and currently doing her residency in dentistry in her native Venezuela. Now say hello to Miss Puerto Rico. เด็กที่ต้องเป็นสายแข่งแบบนี้ลาตินโปรโตริโก Una rosa goes to the capital city of San Juan, where she works ถ้า in พูด public ที่น้อย relations. แฮนั่นนี่บ่เคยโอเคไปไหนครับ Let's hear what you think of Miss Trinidad and Tobago, Margot Boucher. Margot is 24 years old and tells me she would like to be an actress แต่ someday. งามแท้ประจักษ์หน้าแบบงามแท้ก็มาเป็นเวเนซุเอลาที่นี่บ่คนไหน Next is Miss USA, Brooke Mahailani Lee. เจสเอโบได้มาทำข่าว Brooke is from Pearl City, Hawaii, and has a terrific sense of humor. Look for her on stage and her to be a lot of fun. 9.23โอ้ใส่สูทเลย And how do you like Miss Italy, Didi Mendez? อิตาลี Didi ชาว comes บุ from รี Florence, and she was the big crowd favorite at the preliminaries the other night, so expect her to shine tonight. Another spot goes to Miss Sweden, Victoria สวีเดน Lagerström. เป็นที่ประเด็น Victoria is a 24-year-old law student from ในของ Stockholm. กำลังมาเริ่มประกอบตัว And now let's meet Miss Curacao, Berna Vasquez. เด็กเจอซาบอกเลย Finished first after preliminaries. งาม And แท้ the pageant watchers think she could take it all tonight. 2 more chances left to be Miss Universe, and one of them goes to Miss Panama, Leah เอาดีๆแล้ว Victoria กินเขากวดเลย Leah is a very bright young lady. She's the daughter of a โคลัมเบีย college ยังบ่ professor เข้า preparing คน for a เบีย career in เขาบอก banking ไทย and ที่ finance. บ่ได้เข้าละเม็กซิโกนี่เหลือเม็กซิโกอีกว่าเป็นงานมาสุพรรณเนาะ One last spot, and it's for Miss Estonia, Christina Heinmetz. อุ้ย Christina is definitely a fun-loving contestant, and there's no telling what she'll do next, so fasten your เอส seatbelts. โตเนียอยู่แถวอัฟริกาว้าลาตินเขากวดเรียบเอเชียนี่คนConfederation Here they are, 10 of the most beautiful women in the world, and one of them will be the new Miss Universe. Here it is. แต่ว่าการประกวดเป็นฟีลประมาณนี้ You know, we'd like to have your opinion on a question the pageant has been dealing with lately. The title holder is paid a salary to represent the company and its sponsors, and we'd like to know how important you think it is for her to maintain her appearance during her reign. Now let's check in with Marla, who will tell you how you can participate by casting your vote on this issue. Marla. Thank you very much, George. Operators on duty, so you can vote anytime during the show. Our question is, should a pageant title holder be required to maintain her physical appearance? Do you agree? Please call 1-900-468-1000 to vote yes. If you disagree, please call 1-900-468-2000 to vote no. Each call costs 95 cents, and if you're under 18, you must have permission from your parents. Now stay tuned, and we'll be right back with the interview competition. Welcome back as we begin tonight's live competition. Well, if you have a competition, you must have judges, and we'd like to acknowledge our panel of preliminary judges. Yes, and thank you for doing a very difficult job, selecting 10 semifinalists from our wonderful group of delegates. And now let's meet the distinguished panel of judges for tonight's competition. As Marla introduces them, please hold your applause. We met them all. Okay, you may wonder what criteria the judges use in choosing the new Miss Universe. Well, they're looking for a very special young woman with the poise and personality to handle a very demanding job.
Our first judge was born in Cuba. Today, her Christina show is the #1 Spanish talk program worldwide. People magazine calls her one of the hottest Latin stars today. Meet Christina Saralegui. He has produced and directed theater and films and is best known for his portrayal of Tommy on the hit comedy series Martin. He's Tommy Ford. Originally from the Czech Republic, this international supermodel began her successful career in Paris, but is now seen on runways and in fashion magazines all over the world. Meet Eva Herzegová. He has hosted the world's premier sporting events, including 2 Winter Olympics, the Final Four, and the World Series. He's CBS sports anchor Pat O'Brien. As president of Elite Model Management, this French woman has made the careers of many top models and also now represents celebrities like Brooke Shields, Drew Barrymore, Alina Korskova, and Natasha Kinski. She's Monique Pillard. For 18 years, he has served as the chief of the Seminole Tribe of Florida, working to promote Native American culture. He's Chief James E. Billy. This Belgian-born model won Elite's Look of the Year contest and has appeared in magazines such as Vogue, Elle, and Sports Illustrated swimsuit issue. She's Ingrid Steinhardt. Lead singer and lyricist for one of the most famous bands in American pop history. He's written such hits as Good Vibrations, Kokomo, and California Girls. He's one of the Beach Boys, Mike Love. His native of Venezuela is internationally known for her elegant fashion collection and her line of fragrances as well. That's for his community and charitable involvement. She's designer Carolina Herrera. Ladies and gentlemen, our judges. Now let's get the competition started and see who the judges think can handle it. George. Thank you, Marla. Oh, she's beautiful. She's beautiful. I promised you earlier that you'd have a chance to get to know our semifinalists better, and that's what we're going to do. For those delegates who have requested them, we have interpreters from Professional Translating Services Incorporated standing by. We'll start our interview competition with Miss India. First, let's get to know Miss India from Bangalore. She's a 19-year-old university student who hopes to get a law degree and work in the field of human resources. Meet Nafisa Joseph. What, may I ask you, attracted you to the field of human resources? Well, good evening. Good evening, everybody out here. My interest in human resources basically developed from my interest in the situation in my country, and from which I want to do law, carrying on to doing HRD, which is Human Resources Development. It is my basic concern for humanity and for the poor and downtrodden. How nice of you to say that. How beautiful you are. May I ask one other question? What do you think is the biggest injustice in the world today? Well, I would say the biggest injustice in the world today is to bring a child into the world and not even be able to offer him or her peace. And would you step right this way to this little mark over there, and our judges, if you would, please judge the lady. Miss Nafisa Joseph, Miss India. All right, now would you meet Miss Venezuela? She is a 23-year-old flamenco dancer who's also in her 4th year at dental school. Welcome, Miss Venezuela, and soon to be Dr. Marina Bencomo. Now you have requested an interpreter. All right, now we're going to ask the first question. You founded a volunteer organization in Venezuela, right? What does the organization do? Has fundado una organización voluntaria en Venezuela. ¿Qué es lo que hace? Nosotros vamos a las áreas rurales a ayudar a los niños pobres que no tienen idea de cómo cuidar su higiene bucal y los enseñamos y los ayudamos a que aprendan a que la salud es lo principal. We go to rural areas and we teach children how to care for, how to learn about dental hygiene. We bring this to them because that is something that is very important for them. I've got to say, this is the first time in this history of the pageant that we've ever had a flamenco dancing dentist. May I ask you one more thing? Could you do it just for me? Would you demonstrate a little flamenco dancing? Ladies and gentlemen, what do you think? Baila! Eso! Eso!
yes. บ่แน่ใจมันต้องเบิ่งกันเดี๋ยวจะทำให้ดีคุณผมดูน้ำอย่างนี้ต้องไปโรงเรียน Let's welcome Miss Puerto Rico. She graduated with honors from the University of Puerto Rico and now comes tonight as a public relations expert. Please say hello to Ana Rosa การจะรับบัตร Rito. คิวกระทรวงมันก็จะมีความ Hola, buenas noches, Latinoamérica. Buenas noches. Okay, now you do a lot for charity. Most of the title holders do. What have you done? And tell us about a little bit about your charity work, if you would. Okay, back home in Puerto Rico, whenever I won the crown as Miss Universe Puerto Rico, I'm like a godmother for an institution, the hospital, San Jorge Hospital, Children's Hospital, which is for the cancer patients. And over there, voy allí al hospital, les regalo un rato y estoy enseñándole a los niños, comparto con ellos. I go to the hospital, I share some time with the children, and I have a good time with them. I just give them a part of my heart so they can be happy. What a nice thing to do, huh? A part of your heart to be happy. One quick question. What do you do for fun? Oh, I love modeling, but I love going swimming. Going swimming, perfect place to be, Miami. Thank you. Ladies and gentlemen, it's Puerto Rico. Ana Rosa Rito. เด็กเขาคะแนนน้ำอินเดียเขาจะสอง Let's get to know Miss Trinidad and Tobago. She's a university student whose hobbies include kayaking and horseback riding. Please welcome Margot Bourgeois. แต่ว่าประเทศนี้ต้องทำจังหวะจังหวะ Please step right here if you would. Now, Margot, tell me, if I were to visit your country, what would you show me? Oh, it depends on where you want to go. We have everything in Trinidad and Tobago, but I would take you to the Point of Bear Wildfowl Trust because I think the environment is so important right now, and we really need to be more sensitive about it. We need to protect it and preserve it. This is a place where we protect endangered species of waterfowl, and we have a lot of natural flora and fauna. It's beautiful. I'm sure it is. Now, tell me one other thing. Tell me, what would you tell them about your visit to Miami? This is just like home. Thank you for making me feel so comfortable. Meet here in Miami. Thank you, Miss Trinidad and Tobago. Please step over here. Ladies and gentlemen, Miss Trinidad and Tobago. Margot Bourgeois. And now, let's meet Miss USA. She's a 26-year-old graduate student at the University of Hawaii, majoring in communication. Please say hello to Brooke Mahelani Lee. Is that right? That was excellent. I almost got it. Okay. You're a mixture of all sorts of things, just like our pageant here tonight. Tell me some of the mixture. I'm Hawaiian, Korean, Chinese, Dutch, English, French, Portuguese. Well, you're going to have your choice on that, huh? Any of them, yes. Now, I have been told that you like to sing and that you had a special little thing that you wanted to do. You wanted to audition to sing for the Dodgers. Am I correct? And what would you say? The Star Spangled Banner. Ladies and gentlemen, what do you say? Shall we ask her to sing it? Let's do it! Oh, say does that Star-Spangled Banner yet wave for the land of the free and the home of the brave? Mahelani Lee, Miss USA. Thank you, ladies. We'll meet the rest of our sitting finalists in a few moments. But right now, Marla has something she wants to say about our television audience. Tell them, Marla. Ooh, I'm having a little private chat with the girls over here, which is a lot of fun. Hey, Miss Puerto Rico, I know there's a former Miss Universe in Puerto Rico here. Is she giving you any advice for tonight? Oh, sure. She has always been giving me advice, and she's really nice. And we have been having fun. Oh, I know you have. Are you nervous? Slightly. I bet. Now, I'm going to give Miss Trinidad Tobago a chance to take us to commercial. Are you ready? Ready? More interviews are coming right up after this word from Ivory Moisture Care and Bar and Body Wash. Your skin is going to thank you for the rest of your life.
Once again, your host for the evening, George Hamilton. Welcome back to Miss Universe live on CBS. Let's continue the interview competition with Miss Italy. Let's get to know Miss Italy, born in the Dominican Republic. She moved to Florence at the age of 10 and is the first black woman ever to become Miss Italy. Say hello to Denny Mendez. Buonasera. Tutte okay? Tutto okay? Bene, benissimo. Perfetto. ประกาศเข้ารอบ10 คนสาว I'm คน going ภร to รยา ask ประ this กาศมา question แล้ว first off. As a black woman, you caused huge controversy in your country, and it must have not been easy. How did you survive? แต่คิดเป็นเรื่อง Denny, ถาม come คือก็ una ragazza คือ di เอาเฮ้ย colore, เฉลยเนาะ lei เฮ้ย ha เฉลยตาเลย causato una grande polemica nel suo paese. E come l'ha superata? Ma io per fortuna sono qua e sono contentissima perché penso che non stiamo rappresentando i colori qua e soprattutto I am very happy to be here. I'm very glad because I know that we are not here representing colors. io non ho niente da invidiare alle altre Miss Italia, sono contenta perché è una porta che ho aperto e che voglio ancora continuare. And I have nothing to envy of other Miss Italys because this is a door that I have opened and that will continue to open even more. E a quelle persone che mi dicono negra non me ne frega niente, cioè non And to those people who call me Negro, I say, it doesn't bother me. Very politely said, grazie, Denny Mendez. La signora d'Italia. La signorina. She's 24 years old and has completed 2 years of law school and enjoys an American rhythm and ให้ไพ่ blues. ให้ไพ่ Buonasera, as they say. Meet Victoria Lagerstrom. That is right, yes. อันนี้คือสุดท้าย You have any family tonight here from Sweden? Oh yes, I have my true supporters. I think they're sitting over there. My dear father, my sister, and my brother. อ่า You have the family here tonight. That's great. Now, I hear that your great love is singing. Is that correct? That is correct, yes. You know I'm a bad guy. You know I'm going to ask you to do this. Let's hear you sing a few bars. Sing something. Okay. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is ไข่โมง high. รวมคนนี้สิ Hello. Victoria Lagerstrom, this week. เพลงค่อนข้างมัน Boy, I've never heard that song sung like that, but it sounds good. เราสอง Now, let's get to know Miss Curacao. She lived part of her childhood in Holland and now owns a construction company in her native Curacao. Say hello to Verna Vasquez. Verna Vasquez, please step right up here if you would. You've asked for an interpreter, and I understand you own a construction company. Do you actually hammer and pour cement? No, I just do the administration and I supervise the work and I negotiate the contracts. And it's my company. I have 10 people that I work for, that I give. That you. Uh-huh. Let me ask you this question: do guys have trouble taking orders from you? No, not at all. But at first they had trouble because I'm a woman and I'm so young. But now they know I'm doing my work very good, and I'm the one that pays. I'm sorry, Miss Interpreter, we didn't need you, but it was great. Miss Curacao, ladies and gentlemen. Verna Vasquez. Say hello to Miss Panama. She's a 20-year-old university student majoring in finance and business administration. Please welcome Leah Victoria Borrero. Now, you are a role model for women. Miss Universe is certainly a role model. What for you is the best part of being a woman? พานามา Tú eres un modelo para la mujer, o sea, Miss Universo es un modelo. ¿Qué crees tú? What is the best part of being a woman? ¿Qué es lo mejor de ser mujer?
Definitivamente yo pienso que lo mejor de ser mujer es poder engendrar un niño, darle amor y educación como se lo merece. The best thing is to be able to have a child and to give it the love and to educate it as it deserves. Thank you to the interpreter. Thank you, Leah Victoria Guerrero. Miss Panama. All right. Finally, we welcome Miss Estonia. She's an 18-year-old model who placed third in her country's ballroom dancing championships. Say hello to Christina Heinmetz. You speak many languages, I'm told. Yes, I do. I speak 5 languages. Which are the languages? First of all, I speak my native language, Estonian, English, French, Russian, and Finnish. And I'm told you are a ballroom dancer, is that right? Yes, that's correct. And are you game for any kind of dancing? I like tango. This is my love. You like tango. Do we have any tango music? You know I'm going to make this happen. Do we have a tango music in the night? Any music? นั่นอย่างนี้ก็ได้อยากเต้นก็เต้นอยากร้องก็ร้องอยากเต้นอย่างไรอยากเต้นก็เต้นแล้วตูนี่ก็เต้นเลยน้องจับขึ้นเฮ้ยแล้วนี่เขาอ่านนี่เขาเบิ่งจังเลย Miss Estonia. Fantastic, ladies. That completes our interview competition. Thank you, delegates. Thank you, interpreters. Marla. Well, the delegates have enjoyed touring around the Miami area, can you tell? And Miami has been pretty happy about that too. Enjoy having 74 beautiful tourists to spend on them. Great memories of Miami. We'll be going home with everyone. Our delegates are from all over the world, and so are Miami Metro Zoo's 1,300 sovereign residents. This is the perfect place to talk to the animals. There are no cages, so you can get up close and personal. Enrique Iglesias is next to be leading this group right now. How wonderful. Looks pretty close, though. But remember that the leaders may change after we add the sports for the swimsuit and the evening gown competitions, all right? Here again, Marla Maples-Trump. Welcome back to our live telecast. The swimsuit competition is coming up in a moment, but right now we want to show you how much fun it is in Florida. From beaches to theme parks, shopping to natural wonders. It's easy to see why this state is one of the world's most popular vacation destinations.ชุดลอยน้ำมาแล้วจ้ะมาจนเรียนแบบชุดลอยน้ำอยู่แต่การที่แบบคนที่นี่เขาทำมันเยอะเลยมันใจถ้าเราไม่เบื่อไส้แบบไปแล้วซูดมาตกหม้อให้หาไงเจ้าภาพต้องนำคนหมู่เจ้าภาพนำงานนี้แต่ว่ากับน้องภาพประกอบที่อันน่ะที่ตรงมูเข้าไปแล้วนะได้บ่ได้ยูฮันอยู่แล้วที่นางบอกขึ้นเป็นมีโซนนะอันนี้นาไปเด้อคือวันเขาก็เป็นแบบทำให้จิตใจดีกว่าคนขึ้นดีกว่าเขาตั้งให้เลยไปแบบนี้เนี่ยเป็นความใจเนาะขึ้นเด็กขึ้นนะพอเขาได้เข้าไปแล้วดีกว่าเขานำเราดีกว่าโซโล่ดีกว่าจะแบบเป็นยังมีซีนเราก็ให้ซีนได้ทั้งตัวข้อของเราเล่นแบบก็แล้วตัวข้อเป็นด้วยแต่ที่ตัดไม่เห็นไหนหมดเลยแต่ที่กับคุณอยู่เยอะโอ้เป็นสิ่งที่มีคือของ
ได้นะแบบ นะครับเนาะนะฮะโอ้โหโดยโอเค Miami Beach looks almost as beautiful as the delegates, but take a look at a video we found in our pageant archives, Miss Universe in Miami Beach back in 1960. There's still a lot of influence from the 50s and 60s here in Miami Beach. So let's take a little time trip back to that era with our semi-finalists in the Jansen swimsuit competition, where they'll also be modeling Payless shoes. And now, our swimsuit competition. We begin with Miss India, Alicia Machado.ที่สัตว์สมัยเนี่ยนักทำงานและคนบนที่ได้ขอพ่อจะใส่จะทำการดูแลแต่ลำบากเยอะก็บอกคุณหมอจะไม่คุ้มอะไรมันยิ่งเราโอ้ยจะช่วยเราไม่ได้เลือกแค่คน Miss Venezuela, Maria Victoria. ตั้งตามแดงตั้งแข่งกันเป็นรุ่นขึ้นมาเป็นโชว์เป็นโชว์ถ้าเป็นตั้งนับแบบคือบางเทื่อปีละล่ะเช่นใหม่ๆเลยบางเทื่อขาดที่มีคนนึงก็เดินตรงผมยุ่งจริงถ้าเราผ่านก็ยุ่งกันนะเราเวเนซุเอลาเรา9.4เราได้ดีแค่เป็นข่าวอย่างร้อนสีมาแดงโอ้ลูกเล่นถึงตัวเล็กก็คนดูน้องคนเป็นงานนอกขนาดสมัยนั้นที่มันไม่ได้เล่นเลยที่โคดังเป็นงานสับเป็นงานเกี่ยวแต่ยังโคตรเป็นงานประมาณเอาที่ต้องMiss Trinidad and Tobago, Boucher. น่าจะเป็นค่ายกับเบสเลนมาสไตล์หน้าสมบูรณ์Miss USA, Mahelani Lee. เป็นการระบุมาเฮลารีUSA นั่นนี่เลยนะจักรวาลเป็นงานระดับเนาะเป็นงานสิ่งดีต้องมีดูตัวแรกสิ่งที่ดูแบบ Miss Italy, Dini Mendez. ลูกเลยให้เราไม่เข้ามาเลยผ่านยาวเนาะผ่านยาวมันดีแล้วเดี๋ยวเราจะสิ่ง Miss Sweden, Victoria Lagerstrom. ซีรีส์แต่งงานมาทำมันใช่ป่ะมาเป็นแกนเอ้าไว้ให้ดูเกี่ยวกับซาวด์ดูบาดบาดก่อน Miss Curacao, Verna Vasquez. จะลงน้ำเดินหน้ามันก็เป็นน้ำก็มาตรวจในอะไรไม่เคยบอกแล้วมาให้เรา
เราจะสอนนับเยอะสุดแล้ว Miss Panama, Lia Victoria Barrero. ก็ปัจจุบันสุดละปานามาคล้ายกับมิสซิสซิปปีแล้วก็กับเวเนซุเอลาคล้ายกันเราจะศึกษาสาวผู้ชายของมันคนเป็นประเทศได้แอร์ Miss Estonia, Cristina Hines. เอสโตเนียครับเข้าใจทุกคนที่บนทั้งการคอยเป็นทั้งน้ำสูงต้องเชื่อเขาเดียวออกเลยว่าเป็นอย่างไรไม่ใช่มันจบว่าเป็นมันมาละคิวมันบักคิวมันมองเลยเขายุดเล่นมากระดาษซึ่งใครจะเป็นทั้งหมดที่เราเป็นมิสกี้ลาว Ladies, Miami Beach has never looked more beautiful. I'll say we'll be right back with the swimsuit scores and the gorgeous event you've all been waiting for. The evening gown competition. Stay with us. Slow down. Entering Willow Lake. Population 1. You. Now close your eyes. Let Earth mother your hair with soothing. National costume competition winner was Miss Colombia, Claudia Helena Vasquez. She takes home $1,000 and a Miss Universe trophy. One award that is very special to the delegates is Miss Congeniality, because they vote on it among themselves. The winner this year is Miss Australia, Laura Svertan. She receives a Miss Universe trophy and $1,000. Many of you in our audience have voted on our internet site for the Miss Photogenic Award, and you chose Abigail Williamson Arenas, Miss Philippines. She receives a $1,000 award and a Miss Universe trophy. Delegates have had a wonderful time here in South Florida, and they especially enjoyed their visit to Vizcaya Museum, the magnificent Italian-style Renaissance villa on Biscayne Bay. Vizcaya has a beautiful collection of decorative arts, don't you think? I've heard, and 10 acres of formal gardens where our delegates modeled their gowns. Remind you of home? Yeah. สุลตีทะเลเขามาเบิ่งเดือดสนอกอันนี้แบบเนื้อของเขาเป็นเรื่องความเป็นอยู่ดีกว่าเนาะ The delicious blend of dozens of cultures, but it's the Latin influence has added the definitive spice and sensuality to this area. What better way to enjoy an evening in this tropical paradise than a gorgeous tango? Please welcome back our semi-finalists in the 1997 Miss Universe pageant evening gown competition. We begin with Miss India. สุดละทีมันโมเห็นแอลโมเห็นสัดส่วนโมเห็นจำเลยถ้าเป็นที่เอาผ้าพันตกออกมาตุ้มใส่คอผ้าข้างหลังกองมือแขนโมเห็นวันไหนอย่าว่ากันเด้อวันนี้ขอแบบนี้มาที่กันเราก็เข้าใจผ่านยุ่งหน้าตอนนี้ก็เข้าใจผ่านยุ่งหน้า Miss Venezuela. บ่ได้นี่แหละเวเนซุเอลาสิแต่ว่าน้องทำเรื่องการยืดผ้าแต่ยังอยากกินเลยผ้านะที่งามเนี่ยเป็นเรื่องเป็นบ่เคยเบื่ออยู่ในต้องยอมบอกแล้วแบบนี้เป็นแบบ Miss Puerto Rico, Ana Flamenco.
โจลิโก้โจลิโก้สีเหลืองแต่ว่าไม่ยากเป็นแผลเนาะเป็นแผลแต่ว่าสุดน้ำชิคเก้นเขาเชฟแต่ว่าน้ำเขาเก่งแค่สุดน้ำเลยสุดไทยบอกว่าเป็นที่ตกใจเป็นเราถึงสิ่งที่เป็นได้ดู It's Trinidad and Tobago, Margot Boucher. แต่ที่เป็นหลักที่เป็นหลักสิ่งที่น้ำอยู่เป็นสิ่งของทรงชิ้นต่างได้ใช้ในส่วนทำที่นี้เป็นอะไรเข่งไม่ได้ช่วยมากไม่ได้ช่วยแต่ว่าอาจจะได้คือแบบไหนต้องการช่วยงานที่จะต้องมาเป็นลงหลังแต่สิ่งที่ใครสิ่งที่เป็นคนต่างแต่อาจจะยังบอกไม่อันนี้สิ่งที่มันโดนจับเห็นบอกแล้วแฟชั่นนี้นะแล้วมันก็ตัดมันก็หนักมีโชว์ USA ซิดนีย์เนี่ยเราเป็นที่แอลสั้นนักโบสูงแบบไหนแต่ซิดงามด้วยความระบุคนดีงามแต่วันนี้ใส่งามได้งามได้เก่งสมบูรณ์เข้ากับสุดเด้ไป Miss Italy, Dini Mendez. การโพสต์ธรรมดาลุกนั่นแหละมันก็ต้องใส่อิตาลีเรามีความเป็นกลางซึ่งเป็นความรู้ความเปลี่ยนระหว่างด้วยความเป็นสิทธิ์ที่แนวตัวเราฝึกน้ำมันทำไปฝึกน้ำแต่มันรุ่งสดใสของคนว้าตกยุคนั้นให้ได้ยุคนี้แบบว่ายุคนั้นลายแบบนี้อันนั้นไม่รอดนี่ก็มันชิวชิวตั้งแต่มาสบายเลยสบายชิวแต่ไม่มาน้ำมองสกินผ่านได้ผ่านบนที่เปลี่ยนMiss Curacao, Vanna Vasquez. โอ้ชุดแบบนี้นั่นอาจจะหนักเลยชุดแบบนี้นั่นอาจจะบางงามทรงเรามีแนวเป็นคอนเซ็ปต์มีความมีกระต่ายประกอบกับความมีว่าน่าจะวางในมือกันจะให้เข้าใจนั่นแหละมันตั้งความไม่ร้อนเราจะเจ็บเก้า Panama, Leah Victoria Guerrero. เราเนี่ยแต่ว่ายุคนั้นจะเรียบงามบอกงามแต่ว่าแต่ยุคนี้ใส่อยู่แล้วใส่อยู่เพื่อว่าหนังคนไทยเราได้ Miss Estonia, Christina Heinmetz. เพื่อนทุกชุดมีเดียนะทีนี้น่าจะคุณนี่คือนุ่มชุดของสาวที่นักเรียนจะเป็นโก้เนาะคือเรานุ่มชุดสาวนั่นก็จะใส่ในแขนนะสีก็เด็กไทยขาดเต้นแต่สุดงามแต่บ้านเราหมากลายงานที่เราจะเป็นยิ้มแปลกๆที่เข้าออกได้มาเข้าใจที่ได้ให้งงสองฝั่งประเทศ
I call USA call Just beautiful, ladies. Aren't they USA spectacular? Venezuela Italy That concludes our semi-final competition. We'll know who the 6 finalists are in a few moments. Stay tuned. Co-host Marla Bigos-Trump. Welcome back. Here are the scores from the evening gown competition, our last semi-final event. ประเทศอันนั้น Curaçao's in the lead again, and Miss Italy close behind. You know, Italy is a model, and she sure did know how to work those moves. These scores are now being added to the scores for the swimsuit and interview competitions. In a few moments, we'll reveal the top 6 delegates who will advance to the finals. Now let's meet the young woman from Venezuela who has worn the Miss Universe crown for the past year, Alicia Machado. Hello, how are you? I'm great. It's so good to see you. You're beautiful. Thank you very much. Well, Alicia, you're about to give up your crown. Tell us how you're feeling about your year as Miss Universe. Marla, to me, Miss Universe was a great experience, and I was able to learn about different cultures around the world, and I learned to be stronger in my personal life and in my future. Absolutely. Well, thank you so much, Alicia. I think you've handled it so well, and we're all very, very proud of you. And we're proud of another former Miss Venezuela as well. Tonight, we're honored to present something new from the Miss Universe pageant, the Distinguished Achievement Award. The first recipient of this award reigned as Miss Universe in 1981 and went on to earn a degree in political science. She was elected mayor of Chacao, an important municipal of Caracas, and is now one of Venezuela's most respected public officials. She was recently re-elected with 96% of the vote and is considered a prospect for the Venezuelan presidential race in 1998. Please welcome the first winner of the Miss Universe Distinguished Achievement Award, Irene Saez Conde. You're so beautiful, and you made us all so proud. You dedicated your life to public service, and all of your work is richly, richly deserved. I must gratefully accept this award in the name of men and women everywhere who are seriously committed to doing something of benefit for their community. Beauty can open a way to justice. In its pursuit, I have become and shall remain a true and loyal servant of the people of Venezuela. Venezuela, te debo todo. Gracias. Thank you, Irene. Okay, so let's not keep ourselves in suspense any longer. It's time to find out who the 6 finalists are with George. Thank you, Marla. You're right. It's time to reveal the finalists. I'll read the names in random order. The first finalist for the title of Miss Universe 1997 is Miss Italy. And now here is Miss Panama, Leah Victoria เด็กร้อยไม่รอบเปอร์เซ็นต์จากคะแนนไหน Number 3, and it goes to Miss Curaçao. เจอเช้าบอกว่าถูกแล้วไอ้บอกมันอย่างนั้นยูเซ่ 3 ดี more spots remain. Let's hear it for Miss Venezuela. เวเนซุเอลาบอกว่าเข้าท็อป6เลยนะครับ Please welcome Miss Trinidad and Tobago. เพื่อเด็กเขาเด็กเขาอินเดียบอกเขาอินเดียเขา The last chance to be Miss Universe 1997, and it goes to Miss USA Brooke Mahilani Lee. 6 fabulous young women. Let's hear it for them. The finalists for the title of Miss Universe 1997. Okay, the judges' questions are next. And remember, all previous scores have been deleted. So this is a very important round of competition. Don't miss it. We'll be right back. We begin with Miss Italy. For Judge 5, Monique Collard. Your question, Judge. How would winning the Miss Universe title help you with your career goals?
ถ้าสมมุติว่าเป็น Se lei vince ผู้ชนะของ Miss il Universe titolo di Miss ตำแหน่งที่ Universo, สวยอย่างเจ้าได้ questa vincita come l'aiuterebbe nei suoi obiettivi di carriera? Ovviamente questa vincita mi aiuta personalmente a sempre a ribattere su quel discorso, una vittoria sopra una vittoria su tutto quello che ho accennato prima. Obviously, that victory would help me to put an end to the matter that we discussed earlier. It would be a victory upon a victory. That's what it would be. Thank you, interpreter. If you mind standing back, stay right here. Thank you, Ms. Italy. And now, if I may ask Ms. Panama to step down. Please join me. Ms. Panama, if you would take a card from the phone, and you have asked for an interpreter as well. Judge number 4, Pat O'Brien, your question, sir. What's the most important decision you've had to make in your life? ¿Cuál es la decisión más importante que has tenido que tomar en tu vida? Bueno, definitivamente la decisión más importante fue inscribirme al concurso Señorita Panamá para representar aquí, estar con todo este lindo público participando y dejando a Panamá muy en alto, definitivamente. Muchísimas gracias a todos. Well, definitely. My most important decision was to sign up for the Miss Panama contest and to be able to be here representing my country and to be able to be here with this very nice audience. So thank you very much to all of you. Thank you to the interpreter. Please, Ms. Panama, stay right here if you would. Thank you, Ms. Panama. Gracias. Miss Curacao, ladies and gentlemen. Miss Curacao, if you will take a card from our phone, and you have asked for an interpreter as well. This question is for judge number 8, Mike Love. Other than being Miss Curacao, what achievement in your life are you most proud of? I think the achievement that I'm most proud of is as a woman started a company of my own and it makes me, and it is a man's job and they accept me for who I am, for my good work. Thanks. Thank you, Ms. Curacao. Thank you, interpreter. Please stay right here. Stay right here if you will. Thank you, Ms. Curacao. And now, if I may ask, Miss Venezuela. Hay mucho gente aquí esta noche, Thank you. You have chosen judge number 2, Tommy Ford. Your question, sir. If you knew that one of the other delegates had received the questions in advance, what would you do? Si tú supieras que una de las Misses hubiera recibido la última pregunta por anticipado, ¿qué harías? Pienso que se la pediría para que me la enseñara, para como nos la compartiéramos juntas y así poder ayudar a las demás también. Y Miss Venezuela, please stay right here if you would. No mueve en este momento, por favor. Thank you, Miss Venezuela. And now may I ask Miss Trinidad and Tobago to join me. Please choose Tobago. Thank you very much. You have chosen judge number 6, James Billy. Your question, sir. If you could do one thing to change the status of the women in your country, what would you do? Well, definitely, I would encourage them to believe in themselves more. I would encourage them not just because the general public thinks that especially models are what they call airheads,
that they could rise above that, because women, especially in this day and age, are capable of doing anything we want to do. This is not just a man's world. The fight has gone on long enough, and it's time we call it truce. Thank you. You just stay right there, don't move. Thank you, Miss Trinidad and Tobago. They don't think you're an airhead. Please return. Miss USA, Brooke Mahelani Lee. All right, please choose. All right, you have chosen judge number 7, Sen Havu. Is that right, Have? That is right. Thank you. Hello, Miss USA. My question is, if you could know one thing about your future, what would that be? I think I'd want to know if I was going to remain as happy as I am right now. My heart is in my throat, my spirits are flying, and if I can relive the rest of my life the way I'm feeling right now, I think I'm going to die with a big smile on my face. Thank you, Miss USA. I think we may all die with a big smile on our face. You were all terrific, ladies. Thank you, interpreters, and thank you, judges. Now, Marla, will you tell them how you can participate in tonight's pageant by casting your vote on a very controversial issue? Welcome back. We're going to move one step closer to the crown now, because only 3 of these young women can continue in the competition. Again, I read the names in random order. The final 3 delegates for the title of Miss Universe 1997 are Miss Venezuela, Miss USA, Thank you. Miss Trinidad and Tobago. เห็นบอกครับเพราะว่าทรงเราได้นะทรงที่มันแบบมากแบบคือลอยมา Fantastic young women. One of them will be the new Miss Universe. Now the tension really goes up a notch. Those 3 have one last round of competition, the final question. They're bringing out the soundproof booth, which is indeed soundproof, especially with this audience. I've tried it, you can't hear a thing there. It's their last chance to impress the judges before the final vote. Let's see what happens. Ladies, this is your last round of competition, the final question. I will ask each of you the same question, and you'll have 20 seconds to respond. So that Miss Venezuela, Miss USA, Miss Trinidad, so that Miss USA and Miss Trinidad will not hear this. Can I ask both of you to wait in our soundproof booth? Thank you very much. Now, if you'll step over here with me, we have to be real sure that they can't hear us. We have an interpreter. Close the door, please. All right. The final question is, if there were no rules in your life for one day and you could be outrageous, what would you do? Si no hubiese reglas o normas en tu vida durante un día y pudieras hacer cualquier locura, ¿qué harías? Simplemente creo que tomaría un viaje, me encanta viajar, viajaría por todos los lugares del mundo, visitaría Israel. Si puede ser en un día, mágicamente viajaría así y así de un lado a otro y sería lo que haría. I think I would simply take a trip. I would travel around the world. I would go to Israel, and since it would be in one day, I would just magically travel from place to place to place. Thank you, interpreter. Miss Venezuela. Now, may I ask Miss USA to join us? You didn't hear anything, did you? All right. Here's the final question. If there were no rules in your life for one day and you could be outrageous, what would you do? I would eat everything in the world. You do not understand
เจ้าบ่เข้าใจก็ I would eat everything twice. พอสิกินทุกอย่าง2เดือน Thank you, Miss USA. ต้องดีเนาะเพราะว่านางงามกินบ่ได้เด้ And now, Miss Trinidad and Tobago, please join me. องค์ราชินีป่านที่กับพัตตา I hope not. All right. Final question. If there were no rules in your life for one day and you could be outrageous, what would you do? I won't wear clothes. I mean, clothes, it's necessary because we know that we have to be private and all that. But if we had no rules, I would want to be free. And I'm sure everybody else would. Thank you, Miss Trinidad and Tobago. And now, the most challenging moment of the evening for our judges. They are about to cast their final vote as each of our final delegates steps forward. Judges, you vote for her to be second runner-up, first runner-up, or the new Miss Universe. We begin with Miss Venezuela. ท้อง2เวเนซุเอลาเนี่ยได้มาพอเรื่องที่ทำบอกที่ลงเกิดมีในก็คือเดียว Miss USA. ส่วนที่ไม่ได้ต่างๆเรียนบอกผลไม่สูงมาMiss Trinidad and ยูเอโม Tobago. ห้องเวเนซุเอลาห้อง2เนี่ยคือเรียนเป็นโดยฟังจากภายนอกอันนี้เป็นส่วนของเพราะว่าถ้าเราคิดมาเป็นเปลือก Ladies and gentlemen, let's hear it for this extraordinary women. Come on, let's hear it. แต่ว่าน้องทำเราเป็นเด็กคนนึงเป็นงาน Welcome back. We're about to crown the new Miss Universe, and we know you want to see all the treasures that go with that crown. Here's our reigning Miss Universe, Alicia Machado, to show us the wonderful things that await the lucky lady. Chopard is proud that Miss Universe will wear the Happy Sport Watch with happy diamonds, their innovative concept of freely moving gemstones. Chopard has produced the finest jewelry and watches since 1860. At Chopard, a unique concept becomes a classic. Miss Universe receives $5,000 in a fabulous array of exclamation products, including the new Sheer Exclamation Blush Fragrance. Exclamation, the official fragrance of tonight's pageant. Miss Universe will receive $5,000 and a year's supply of Jolie DeVoe cosmetics. All the delegates will receive the new concept makeup kit from Jolie DeVoe, the official cosmetics of the 1997 Miss Universe pageant. Once you've learned our secrets, you can do it yourself. Jolie DeVoe. The official Miss Universe diamond signature brooch by world-renowned jeweler Hammerman, New York. 5 marquee diamonds crown the 18-karat gold brooch with 37 dazzling diamonds. Miss Universe will wear her brooch as a lifetime remembrance created by Hammerman. And when it's party time, Ocean Drive is the place to go with its hot clubs and great restaurants. Choose and more choose from Payless Shoe Source for every need and every occasion. Dressy, casual, and active footwear for the important events and fun activities in her life. Plus $7,500. All from Payless, the official footwear for tonight's pageant. Doesn't it feel good to pay less? Make your own beach with Jansen, official swimwear of the Miss Universe pageant. Jansen awards tonight's winner $10,000 in cash, plus a wardrobe of Jansen swimwear and sportswear. Jansen, whose clean water campaign is dedicated to keeping America's beaches beautiful. From Hawaiian Tropic Sun Care Products, Miss Universe receives an exciting 1-week trip to Hawaii for 2. Hawaiian Tropic world-class sun protection. Available in over 85 countries around the world. Aloha from Hawaiian Tropic. Miss Universe receives $5,000 and a wardrobe of Sting sunglasses, manufactured in Italy by the Rico Group. Sting sunwear turns conservative eye shapes into wild eye fashion with high-tech metals, sophisticated detailing, and 100% UV protective lenses.
Miss Universe will shop till she drops with a $10,000 gift certificate from the internationally renowned Bal Harbour Shops, where a unique collection of the most legendary names in fashion is nestled within a tropical garden. Bal Harbour Shops, one of the most beautiful shopping destinations in the world. She'll want to talk to everyone she knows with her $1,500 cellular telephone prize package from A1 e-tron and $10,000 worth of spree prepaid phone cards from Sprint. Make it easy and convenient for Miss Universe to stay in touch with family and friends. Spree, a universal phone card with universal appeal. And as we prepare to crown the new Miss Universe, it's exciting here. It's time to say farewell to that terrific young lady. Please welcome for the last time as Miss Universe, Alicia Machado. I thank God for my family for bringing me peace and spiritual support in this past year. And I thank everyone around me for your support and belief in me. This Miss Universe has brought me wonderful experiences and has given me wisdom and above all strength. I also thank my country Venezuela and my beloved city of Maracay for giving me the opportunity to represent them around the world with pride and honor. I want you to know that my concern will always be the deserving children of the world. They are the hope for the future. Thank you, Alicia, for a wonderful year as Miss Universe. We wish you well. And thank you to all the delegates here this evening who have represented their countries just beautifully. And now we're ready to reveal the second and first runners-up and the new Miss Universe. To assist us, please welcome the reigning Miss Teen USA, Christy Lee Woods. The accounting firm of Ernst & Young has reviewed the results for accuracy, and Mr. Mark Ward has the printout. Thank you, Mr. Ward. And now the second runner-up is Miss Trinidad and Tobago, Marco Boucher. Now, as we're about to reveal the name of the first runner-up of the new Miss Universe, let us remind you of the importance of the first runner-up. Simply to reign for any reason, then the first runner-up will become Miss Universe. Ladies, this is it. First runner-up is Miss Venezuela, Melina Victoria. Congratulations, Congratulations, Brooke. You are the new Miss Universe. The cash awards and the gifts are yours, and now the stage is yours. Miss Universe 1997, Brooke Mahailani Lee. Come on. USA มงปี1997หลังจากนั้นมามงปีอีกแล้วมาฮู้กันคุณนี่ก็มาเป็นกรรมการเรื่องแต่ละปีของ Miss Universe มาเรื่อยInvite you to join us right here in Trinidad in August 1997 for Miss Teen USA pageant on behalf of Marla Maples Trump, Alicia Machado, Enrique Iglesias, and the new Miss Universe, George Hamilton saying, good บ๊าย night. บายทุกคนฝันดีและกุดไนท์เดี๋ยวไม่ลืมจะมาเจอกันใหม่ในปี1998มาแมนไผ่แล้วก็จะมาเบิ่งบุคลีมาลาตำแหน่งนะปี98แมนไผ่มงลง USA ขอบใจทุกคนที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบอาณาต้องนำก่อนหมู่เนาะแต่ละคนกับเอาว่ากันไปมันอยู่วันแม่นแล้วมงลง USA เอาละดังนั้นมื้อนี้ลากันก่อนทุกคนพบกันใหม่มื้อต่อไปมื้ออื่นอาจจะน่าไวขึ้นมื้อแหละไวขึ้นประมาณ 8:00 นเนาะเฮาจะเลทหลายกันบ่ได้ไปแล้วนะมื้อนี้โชคดีบ๊ายบาย